Benvenuti in questa Siamo ritornati su Clash Royale MolXX Sì cojoni MolXX Buono Speriamo che riusciamo a registrare Amichevole vai su Clash pig Che cazzo ci fai lì vecchio Scusate ma Il microfono è quello che è quindi Accontentiamoci Lì per adesso sta andando tutto bene Amichevole Dai cazzo Problemi di wifi Ok Amichevole Un po' lenti rega però dai Speriamo che parte Partiti Partiti Buona fortuna Partito Democratico Partito Democratico Eeeh Pisello abnorme cosa fai Cosa cazzo vuoi fare Io per adesso niente Che sei i cojoni Ma che cozzone Oh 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 A che tipo figa Adesso ti sbatto questo Ti sbatto anche io questo Voi vedere Vedere che ti ha Woh Quanto lag su quel computer Ho fatto giù il lag della madonna Mamma mia le grandi cose Le grandi cose Ma io ti haro subito Vuoi vedere che ti haro subito Guarda No fighe I tuoi pilumini di merda No Perché Parla vece Mamma mia Internet vado a video oggi Come tank Speriamo che riusciamo A portare un bel videozzo Che tanto figa sto controllando E non sto guardando che cazzo sto facendo Cosa butti Tanto dolore Vada dio Scusate se continuo a girarmi Ma devo vedere se mi va bene Dolore dolore Che benesserini Che benesserini Nooo Non me la fai Pezzo Bastardo Infamona di merda Adesso risbatto qua la lapide Vedete È fine Ti sgoccio le belle belle Oh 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 Nero Sei un scapputo Dai figa crepa Nooo ancora Nooo ancora È rotto cazzo eh Mamma mia Sta Sta Mamma mia Questa Ma che è il slezzo Qui Però te la butto giù lo stesso Io Ancui i neri Anch'io amico No io non sono Non sono razzista Contro nessuno Gnari Quindi State scialli Zii No Ho lasciato quegli Sgherettini di merda Che mi hanno fatto male Ok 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 Mamma mia Tanta roba Tanta roba Mamma mia Sto registrando da dio Raga Veramente un benessere Oh Chi è iniziato a seguirti Chi E ti va giù anche l'altra Oh Sta wifi ha rotto il cazzo Vai vai No Non l'ho visto Figa Vai cazzo Spompa Spompa Mamma mia Tanta roba La vittoria Yari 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 Va un po' Scatti lì Va un po' Scatti lì Porca merdi Ok Andato Va un po' Spatti Un po' Cateno Un po' Cateno Vi beccato un po' Di lag Ma scusate C'è Che cazzo Comunque Yari Una partita è più che sufficiente Ci sback alla prossima Addio Ciao Ciao